Kadokave aphan setame puthot neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. To non abangke neli nanglitum aphan nangchethanji pu neli hade pini abangke neli keklem ke jete la blouse ta patanglo mati dei. Blouse ta patanglo, anparke la peacock abu kehom he ha. Je la hom patanglo. Lake kachekok aphan ya. Chekok aphan ru. Anke neli patumi pen neli kamatha abangke, non hala keroi ketangtang nangcholai le dolang he setame, non last abangke lapen la abu kehom la anvetlo. Neli along kedo. Amatsi neli abang mathalo, la jongsi tang-et lote penap pen ke, hem chivir lang laho pusi mathalo. Amatsi ako neli tangte ako tumi apor ako jo nanglethu lilo, mane blouse pathom ako nanglethu roklo. Labangke neli pamu along hadi la tang-et pen neli la ingtip-etlo ho, ipak ingtip-etlo. Anparke jo la ipak dolang keroiji. Anpen ako la ipak dolang jo blouse hadi keroiji. Lasi neli abang mathalo. Laso dak ke avedet tahailo pusi neli la tanglo. Te free lo pusi neli hem chivirji pusi mathalo. Setame lasonsi hadi tangdok dok lote ako nanglethu bom titi ke. Neli ke kaprek kechongdat thekthedetlo pusi lahai si hem dokok ho ke. Neli lahai si chongdat mir titilo kaita. Anke apor ave hem dokok alom lom hem akam lapen ke, 1 ghonta 2 ghonta la-ansi cherai apor dochok. Neli pachuneng pen ta lasonlo neli. Tangdet apor dote pherang cheranji pu hadi. Gamusa keranji pu neli. Bobin hon kuri la-an lo setame hadi chuneng si penlo neli. Chuneng kalilo, chuneng si penlo neli bobin kuri ta. Neli laso therang hadi, heart atherang he, heart atherang neli ranji pu hadi. Apor ma chelongle. Mane hadi, so dak ke apor dopo bon po ako hadi, anu kaprek ta blouse nangthonpo roitha po ako. Roidet tangte so dak ke apor dopo bon po anke. Anu kaprek ta blouse roitha po mati dei. Amatsi neli abangke akaprek akam aphan ke apor si pilongledet tilo jo. Amatsi neli ke kaprek kechongdat thekthedet ka. Kaprek hong kedam akam dote damlo hadi, duty pini chedamlo. Setame la kedamji akam ave ahut anke neli abangke lahai pe risi cherai bom titilo jo. Lasi non setame neli la pakthom hadi, pakthom roi po ho, pakthom roi-et te neli non matha thulelo mati. La pakthom roi-et te neli akaprek akam klem nanglo ho pu neli ako neli ning mathalo mati dei. Setame hadi kai teng pote hadi la tanggi dokdok le ta ako, nanglethulepo. Jo. Lapuson amatsi neli abang hadi sangdun longle. Mane neli ta sekai si hini lapen si longbomlo mati dei, amatsi neli ta iring tungtedetlo jo. Klemklulo pu setame anke iring tungtedet titilo. Lasi non setame neli la pakthom keroiji ako dothukoklo jo. Lasi pini apor neli nangtum pen aphansi lamthe chethan pon chotlo.